So seo, anseo i ceist 4 agus tá mé chun caint mar gheall ar ceist 4, 5, 6, 7 chomh maith. So tá grúpa téarmaí anseo i ceist 4. Is téarma amháin é sin, is téarma amháin eile an móide x, is téarma eile an lúide 2x cearnaithe, is téarma eile an 5, is téarma eile an lúide 5x. So grúpa athróg agus uimhreacha iolraithe le chéile, but tá siad tá siad scartha leis an móide seo, an lúide sin. An móide sin agus an lúide sin. Ok? So níl siad iolraithe le chéile, tá siad suimithe nó dealaithe óna chéile. Agus tá, mar a dúirt mé, bhí 1, 2, 3, 4, 5. Tá 5 téarma ann. Ok? So ansin liosta téarma mar sin, deirimid gur sleamhain é sin. Ok? So sin an fáth gur glaoimid sleamhain ar sin. Now, abair go raibh just an rud seo agat, 3x cearnaithe, ansin is téarma é sin. Ok? So abair gur chuir siad ceist ort cad a ghlaoimid an rud seo a leanas agus just bhí 3x cearnaithe ina aonar ann, bheadh tú ag rá is téarma é. Abair go raibh siad ag cur ceist ort cad a ghlaonn tú ar an 3 i 3x cearnaithe? Bhuel, deireann an 3 seo go bhfuil cé mhéad x cearnaithe atá againn, so sin é an comhéifeacht. So an 3 ina aonar in aice leis an x cearnaithe, sin é an comhéifeacht de x cearnaithe, ok? So deireann sé cé mhéad x cearnaithe atá againn. Is comhéifeacht é an lúide 2 chomh maith, mar deireann sé cé mhéad x cearnaithe atá againn. Chun é a ghlanadh, is comhéifeacht é an lúide 5 chomh maith mar deireann sé cé mhéad x atá againn. Agus an gcuimhin libh go dúirt mé i gcónaí tá 1 i bhfolach anseo. So má chuir duine éigin ceist ort cad é an comhéifeacht de x sa téarma sin, bheadh tú ag rá tá sé móide 1. Okay? Tá an comhéifeacht de x sa téarma seo, móide 1, agus an comhéifeacht de x sa téarma sin, lúide 5. Gabh mo leithscéal. Ok, so ceann eile. So an comhacht. Seo é an comhacht, ok? Comhacht de 2, 3x cearnaithe. So tá an x i gcomhacht 2. So cad é an comhacht de x sa téarma sin? Tá sé 2. Cad é an comhacht de x sa téarma sa téarma seo? Tá an comhacht 2 ansin. Má chuir duine éigin ceist ort má chuir duine éigin ceist ort cad é an comhacht sa sa téarma sin? Cad é an comhacht de x sa téarma sin? Bhuel, níl sé scríte againn, right? So, bheadh tú ag féachaint ar lúide 5x. Cad é comhacht de sin? Bhuel, tá x i gcomhacht 1. It's times by itself just uair amháin, right? It's just tá ceann amháin ann. So an haon sin tá sé i bhfolach but tá sé fós ann. So is é an comhacht sa téarma seo lúide 5x tá sé haon. So sin rud éigin suimiúil. Ok, so ansin an tairiseach, glaoimid tairiseach ar uimhir ina aonar. So téarma a bhfuil bunaithe ar uimhir ina aonar, so sin an tairiseach. Bheadh, bheimid ag caint mar gheall ar cothromóid dá mba rud é go raibh sé sin cothrom le rud éigin. Cothrom le rud éigin, aon rud in aon chor. So sin nuair a bhfuilimid ag caint mar gheall ar cothromóid, abair go raibh é seo go léir cothrom le náid. Ok, níl sé sa chás seo but abair go raibh sé, bheifeá ag caint mar gheall ar cothromóid. Ansin bheifeá ag caint mar gheall ar éagothromóid dá mba rud é go raibh tú ag caint mar gheall ar rud éigin le comhartha éagothrom ann, so níos lú ná náid, rud éigin mar sin. So bheadh an rud iomlán anseo mar éagothromóid. Ansin an athróg is é X an t-aon athróg atá ann. Ok, so tá X anseo, X ansin, X ansin, ok, agus níl ach uimhreacha eile ann. So cé mhéad athróg atá sa sleamhain seo? Bhuel tá athróg amháin, sin X. Abair go raibh móide Y agat ag an deireadh, ansin bheadh dhá athróg ann, X agus Y. Agus sin é na freagraí do ceisteanna 4 go dtí 7.